Innallati, saongghuna pasèra orèng binè', tuwarritsul mala, sè awarisaghi rèng binè' al-mala dâ' ka arta, ghaira ahlihi, sè bânnè ngahli'i arta, 'alaiha, panèka è ngatasè rèng binè' nisfu adzabi hadzihil ummah. Dhinèng saparona adzabbhâ ommat ka'dinto. Tantoèpon itu la'allahu lil mubalaghah. Kongang haqiqatan. Napa maksodda nèka? Mè' rèng binè'. Rèng binè' andi' lakè. Naudzubillah, terus selamat. Azina bân orèng laèn. Hamil, tao jâ' hamil dâri sè fulan. Ay, kabâlâ, arèya ana' bân kakè rèya, ko'. Akhèrra ollè warisan dâri bapa' sè bânnè bapa'. Dâri bapa' ngoca', anu, berarti nèka lècèk. Rèng sèra sè andi' anu nèka? Rèng binè'. Maka ka'dinto bhâkal ngaollè adzâb saparona ommat. Fal muradu an-nisfal haqiqat. Oh, nèka to beliau nèka langsung masuk. Saparo nèka haqiqatan napa atau lil mughaladah? Litaghlid, yakni. Ika ta' dhâbuwâghi, "Falaisal muradu an-nisfa haqiqatan." Oh, bânnè falaisa, bânnè fal muradu. Nèka bânnè pas haqiqatan, nèka cè' sara, napa, bânnè haqiqatan, berarti litaghlid, gitu. Kaangghuy betul-betul cè' ngancem, cè'. Oh, saparona hadzihil ummah nèka, aduh, nyok-nyok. Innalladzi, saongghuna pasèra zat. Anzala, sè anoronnaghi pasèra zat ad-da'a, dâ' panyakèt, yakni ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anzala, panèka anoronnaghi pasèra Allah, asy-syifa'a, dâ' ka syifa. Èngghi ma'nana obat. Ma'nana syifa nèka bârâs, tapè obat sè mabârâs. Nèka hadis sahih. È dâlem hadis laèn bâdâ tambâna. Mon obatta bâ'na cocok, maka dâteng syifa. Tantoèpon nèka maksodda pakon yatadawa, pakon aobat. Orèng nèka pakon aobat, aobat nèka min babil akhdzi bil asbab. Bânnè obat mabârâs. Allah anètèpaghi dâ' ka sè nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya, obatta kè' cèthak. Bi' Allah sè ètètèpaghi. Mon cocok, iyâ bârâs. Mon ghi' ètambâi saompamana ghi' dingkè' cèthak, tako' cothot ghi' ghina. Dhâddhi, iyâ kodhu sesuai lah. Kodhu bâdâ diagnosana. Bâdâ diagnosa, manabi ilmu kedokteran diagnosa. Ini sakitnya apa? Kèng ontongnga mon ècandhuk jhuwa ta' efek samping. Iyâ, Pak, la ta' cocok, iyâ kèng ta' bârâs. Efek samping tadâ'. Innalladzi yatakhatta riqaban nasi yaumal jumu'ati wa yufarriqu baina itsnaini ba'da khurujil imami kal jari qusbahu finnar. Bânnè kal jari, kal jarri, jarri, jama'an, apa, isim fa'il dari jarrah, jarrah, maddah, madun, fahuwa kal jarri qusbahu finnar. Innalladzi, saongghuna sapa orèng, yatakhatta, sè alèngkaè sapa èngghi alladzi. Riqaban nasi, dâ' bânnya'-bânnya' lè'èrra bânnya'-bânnya' manossa. Yaumal jumu'ati, è antara Jum'at. Wa yufarriqu, bân mapèsa pasèra alladzi, baina itsnaini, antara dua orèng. Ka'dinto bâdâ catatan qasdan lakar sajja. Ba'da khurujil imami, samarèna kalowara imam. Kal jarri, panèka akadhi orèng sè anarèk, qusbahu, dâ' ka perro'ong èngghi jar, finnari, neng è naraka. Napa maksodda yatakhatta riqaban nas? Nèka hokomma haram. Kaangghuy terro entara kaadâ' ngèdingaghina khutbah, lè'èrra orèng èlèngkaè. Nèka bâdâ, bâdâ. Manabi neng è Saudi nèka biyasa. Manabi neng haram. Kono lecek sellang, anu, pas yateng, so, kono lain samacem. Manabi rèng Indonesia nèka sulit, aku yatakhatta riqaban nas. Disoko yateng, aku lèbât. Wa yufarriqu baina itsnaini, ka'dinto padâ, nèka kasus neng arè Jum'at. Yakni orèng sè toju' apolong duwâ' nèka, èpaondur, èpapèsa, kèng lakar la èkasajjhâ. Qasdan lidzalika ba'da khurujil imami min makanihi. Pan imam la anu nèka, pan imam la ongghâ dâ' ka anu nèka pas èyallè ka'dinto, ta' kalabân hak, ya, dibânnè kèng kosong bân lain samacemma. La rapet-rapet èyallè. Contoèpon nèka ta' kèngèng. Nabi dalam kitab fikih ka'dinto jelasaghi bahwa orèng kalowar pun ka'dinto manabi la jelas nyabâ' tandhâ bân lain samacemma abâdiyâ, biyasana koccana èsabâ' napa samacemma nèka ta' nèng ngangghuy, ta' nèng ngala' dâ' ka tempat. Karena sè lebbi ngadâ' nèka lebbi berhak neng bâkto ka'iyâ. Ghi mon kalagghun la. Arè kèlè istiqomah kè' tang dhi' kè' ondur. Abit sabâ' tellat. Innal ladzi ya'kulu aw yasyrabu fi aniyatil fiddati wadz dzahabi innama yujarjiru fi nari jahannam. Innal ladzi, saongghuna orèng, ya'kulu, panèka sè ngakan pasèra ka'dhissa' èngghi orèng, aw yasyrabu, otabâ ngènom pasèra èngghi orèng, fi aniyatidz fiddati, è dhâlem dhâ-bâddhâ, bânnya'-bânnya' dhâ-bâddhâ, è dhâlem dhâ-bâddhâ salaka, wal fiddati, wadz dzahabi, wal emmas, innama yujarjiru fi nari jahannam, angèng pastèna maghâlubuk pasèra orèng è dhâlem naraka jahannam. Ghâlubuk ka'dinto napa ghi? Manabi orèng ngella aèng, kan ngalkal bahasa. Mangalkal orèng dâ' ka tabung, yakni fi nari jahannam, dhâlem apa? Tabung nèka padâ bân mangalkal apoy naraka jahannam. Jarjarah, jarjarah fi nari jahannam fi batnihi. Jarjarah ka'dinto napa? Ghi bânnè ghi ngalubuk ghi ya bahasana. Ngalebbek, napa ghi? Ghi ngalkal pon. Sowara sè polana, anu, bi' panas, ngalkal. Naudzubillah. Yakni, ghi nèka nonjhu'aghi haram, bân nèka haram ka'dinto minal kabair, manabi noro' kaidah Sayyidina Abdullah bin Abbas, karena langsung iancam kalabân naraka jahannam.